Кӗрешӳ, эстрада юрӑҫисен концерчӗ, наци апат-ҫимӗҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарта федераци Сабантуйӗ иртрӗ. Уяв Хӗрлӗ тӳремре пуҫланчӗ. Управҫӑ анне палӑкӗ патӗнче вара тутар ятне йӗркелерӗҫ. Тутарсемпе пушкӑртсем уявлакан йӑла Раҫҫей шайӗнче 18-мӗш хут кӗрлерӗ. Мӗн авалтан ака-сухара вӑй хурса панӑ хӑватсене сума суса, тав туса, мӗн акса-лартса илнине пуҫтарса илме чӑвашсем Акатуй, тутарсем вара Сабантуй ирттернӗ. Тарават та ӑшпиллӗ тутар халӑхӗ хӑй тӗллӗн ҫеҫ савӑнмасть. Ытти халӑх ҫыннисене те уява чӗннӗ. Паян тӗп хуламӑра 40 регионтан хӑнасем килсе ҫитнӗ. Кунта тутарсем ҫеҫ мар, чӑвашсем, вырӑссем, ытти халӑх ывӑлӗ-хӗрӗ килнӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑнана мӗн ӗлӗкренех тарават кӗтсе илнӗ. Кӗрекене лартмасӑр яман. Чӑвашсем ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хаклӑ хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа, чӑваш сӑрипе, чак-чакпа кӗтсе илчӗҫ. Добро пожаловать в гостеприимную солнечную Чувашию! Ҫӗршыв шайӗнчи Сабантуя Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов уҫрӗҫ. Пӗр кӑкран тухнӑ икӗ халӑх ӗмӗртен килӗштерсе пурӑнать. Малашне те ҫапла пулӗ, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем туслӑхра пурӑннине Тутар Республикин Президенчӗ те палӑртрӗ. Икӗ регион ертӳҫи пӗтӗм чӑвашсен уяв праҫникне ҫитес ҫул Хусан хулинче ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫакнашкал уявсем ирттерсе вӗсем тӑхӑмсем йӑлисене сума сунине, чӑваш-тутар культурине упраса пынине ҫирӗплетеҫҫӗ. Йӑла-йӗркене хисепленине палӑртса Тутарстанпа Чӑваш Ен артисчӗсем концерт лартрӗҫ. Вӗсем тӗп хулана илемлӗ юрӑ-ташӑпа, вӑйӑ-кулӑпа янраттарчӗҫ. Тутар кӗвви-ҫеммисӗр, йӑли-йӗркисӗр тунсӑхланӑ аякри тӑвансем уявра ылтӑн алӑллӑ ӑстасен ӗҫӗсемпе те паллашрӗҫ. Тахҫанах курман тӑванӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Сабантуй ӗҫре те, канура та хастар ҫынсен уявӗ. Савӑннипе пӗрлех патвар каччӑсем вӑй виҫрӗҫ. Кӗрешӳре пурне те парӑнтарнӑ каччӑна ҫӑмӑл автомашина тата така парнелерӗҫ. Сабантуй паттӑрӗ ята Патӑрьел каччи Ринас Садаров тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Вот, вот!